Амма гӀалгӀай къонахий болаш, къонахий бола болаш, Адама зуррият хьакхеллача хана делхьа, хьалха а латташ, хьабаьхка ба хьона. Из дӀахала хьона. Хьа провокаци тхона пайда яц хьона. Цхьабакъда пять земли хьона юсар ца хилар хеташ, цхьан хӀамах тешаш вале, дӀатешалахь. Тха къам дийна долча хана. Из ха деза хьона. Цунах Ӏа провокаци ярагӀий, ца ярагӀий. Цига делхьа, со къонах ва, къонах ва алара, къонах хилац хьона. Къонах дий хьона Дала, цхьа къонах кхеллар аз, эзар къонах мах болаш йоах Дала. Из Къуръан да, дийшача наха хьаяхаш. Цу къонахчо, из йихи виса, 350, со санна хӀана вац аьлча, хургварий царех? Хургвацар йоах Дала. Цу цхьанне уж хӀана бац со санна аьлча, хургбарий царех? Хургбац. Къонах воацачох къонах хургвац. Ӏа дий хьона йо, цай хьа дий хьона, шайка тӀехьа яьккха дий хьона. Кхерам чу тесса, со цецвалар ба дийша Ӏаламнах. Дала кхоана доагӀача къематдийнахьа хаттар дергда шуга. Дала барт цхьа болба къаман. Цхьабакъда гӀалгӀай къаманга шо кхоачаргдац къематди хьадаллалца.